namukena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, on the deck, these are the video clips, of course. That was Mr. Post and Dr. Shirimani, of course. Letting out trend and so since Osungove Yangaranga Omesa, that is singular, of course. So as you can see, kuna post kwala nga faitsariwa kwalano hi chauka kwala nga nga faitsala ku ile ti ya n'wina va borekele vanhu as you can see. So yi le ku trend swinene video leyi na 10,000 views sweswi. So a hi vekeleni then hi ta kota ku nghenela Dr. Shirimani. Okay, so and of course sure ngena ka Dr. Shirimani na yona leyi trending nga sweswi na vo 3,100 views as you can see kwalano. So a hi voni ku ndleka yini. So as you have seen on both clips, okay, check crowd nyakazeni. So what do you think, Master T? I think she complicated ngopfu. It's a very complicated matter because kuna the factors total thing that they figure like it nangutisa mayikumana makale because naloko viki nangutaka the clips late akuna entertain sho vanhu va fika the entertainer hi voxe mayikumana makalewa because loko wa ka performance ani sungule Osungove yeni ka the same song loko Osungove ka perform. So as you can see Osungove ari ku performeni kwalano ageja lifestyle loko no tsa crowd vona crowd in line kwala moko va itsakeni va ri ku cineni and stuff like that. So mina a ni voni ku hi fike hi determine hi clip ta le ka Nkovani le hi ku hi risima R&B ma ku valava le ku nyakazeni ku na swo tala swi nga nghenelaka loko na entertainer va cina as you can see swi kombisa ku ri va ri kahle loko ze va cina loko va kha va entertainiwa swi vula swo tala sweswo hi loko a voka va nga cini loko va kha va entertainiwa ma ku va na mhaka leyi. Same applies to Dr. Shirimani. So na yona of course ukuhlukunana that clip kwale ka Nkovani ya the other song ya Aswibi ya leyi nga yi veka ka background nyana sweswiwa ma ku na mhaka. However loko u kuma clip ya Dr. Shirimani loko kha yi performa track yo Aswibi ku ta va ku na difference. So a hi vekeleni clip ya kona as you can see kwalano a yi kha yi performa that track vona vanhu va tsake njhani kwalano as you can see va tsakile. So hence I'm saying ku swilo leswi a swi khomani. So in other words ku hi mina Master T argument yo twala swilo leswi va kha swi endliwa laha ku na swo tala swi nga nghenelaka a ni tiku vanhu va nga ri ku cineni laha mara loko na entertainer hi ko swi twalaka guys or Osungove kwale ka Nkovani a ri karhi a perform and then vanhu va nga nyakazi like almost 99.9% ya vanhu va nga nyakazi a swi ta kha swi twala sweswo ku yes loko ti-track leti a tibi based on that crowd ma yi kuma na mhaka leyiwa. So law a ku ze ku na entertainer a ku na Osungove a ku na Dr. Shirimani so a swi twala argument yo twala guys yo twala and a ko ya va video clip ya le ntsene na loko hi tlhe hi chika se hi ya ka to vo DJ Mumba vanhu lava va nga ku beni swinene ti-tractor hi tibaku swinene as you can see kwala ka background loko kwalano it's almost like less than 1% ya vanhu va le ku nyakazeni. Hence I'm saying guys hi nga landzelerisa ka Nkovani okay hi vekele yin'wana clip yaleyo ma yi vona mos ka background ya DJ Mumba na ku kha va le ku cineni ma swo ka swi twali argument yo twala yaleyo a ku na entertainer laha ya risimu leriya yi ri karhi yi va entertainer lava nga cini almost all the crowd swi kha swi twala ku yes crowd liya swa ku track liya a yi va bail based on that crowd of course to be specific hi ku tindhawu ta hambana. Mina ndzi ku rhandza njhani wena ndzi ku rhandza njhani wena hi mbilu ya mina hinkwayo phela loko a va va susa mbilu a ni ta susa u yi vona leswi yi nga hi xiswona phela ndzi ku rhandza devuke ndzi tirha ndzi ku rhandza hi mbilu ya mina hinkwayo. Ndza swi vona ka tata ndza swi vona u xanisa hi rirhandzu ni muti u xanisa hi rirhandzu ndza swi vona kata swa a wu ntirhelanga rirhandzu ndza swi vona mbilu ya mina hinkwayo